Bienvenidos a mi canal. Este día les voy a enseñar cómo reparar el puerto de carga de una Galaxy Note 3. Para esto ya tenemos el reemplazo que nos acaba de llegar hoy de Irlanda. Y el procedimiento es muy sencillo, solamente utilizaremos esta herramienta plástica, un destornillador de trías pequeño y una pequeña uña de guitarra que sirve ya para quitar los plásticos. Primero quitamos la tapa de atrás, removemos la batería y bien, vamos a quitar unos 11 tornillos que tenemos por aquí. Son todos del mismo tamaño, así que no hay ningún problema en removerlos. Antes de quitar los tornillos, vamos a quitar el lapicito, el lápiz. Lo ponemos a un lado también. Y luego de quitar los tornillos, deslizándonos con la uña de guitarra, vamos a ir quitando cada uno de los ganchos plásticos. Todo el camino. Finalmente, vamos a encontrar de esta manera el puerto de carga. Aquí lo desconectamos, un pequeño flexible, lo desconectamos aquí y dando un poco de calor a esta área, vamos a ir levantando desde aquí, desde debajo del flexible. Luego de dar calor, vamos a ir levantando el flexible hasta que se despegue el conector. Tenemos que recordar que aquí tenemos que desconectar, en esta parte aquí, tenemos que desconectar bien, aquí tenemos que desconectar la antena LTE. Bien, luego que lo removemos, tenemos ya el reemplazo. El reemplazo viene con su propio adhesivo. Solo tenemos que quitar esta parte verde y adherirlo nuevamente a la base. Bien, ahí ya lo hemos colocado. Todo encaja perfectamente. Aquí va a entrar la parte metálica, va a encajar. El adhesivo va a adherir exactamente en esta área aquí. Y la antena obviamente pasa por encima. Aquí en esta parte hay un pequeño señalador para que usted sepa exactamente dónde tiene que colocar la tarjetita o el puerto de carga. Es bueno siempre poner uno o dos tornillos y probar. No voy esta vez a utilizar el cargador original, el fast charger de este teléfono, no lo voy a utilizar porque esto fue lo que lo dañó. Así que para eso tengo ya un cable distinto, cargador diferente, pero igual les sirve. Voy a probar con este.
para ver si conecta. Y ahí tenemos puerto de carga listo. Ahora vamos a remover la batería y vamos a terminar el proceso de ensamblaje. Eso es todo, espero que les haya servido y no olviden suscribirse a mi canal.